Eishomero rya Kitwe Primary School omuri Kyabugimbi, Bushenyi District rikatandika omu mwaka gwa 1959 aha musingye gw'ekanisa nikwo kwija kutwarwa gavumenti beitu abeebembezi b'eishomero eri nibagira ngu kwiha riza omu mikono ya gavumenti tibakabombekyeraga kyombeko kyona kandi ebitwireho bitandikire kukunkumuka. Abeebembezi baine okutiina ngu gavumenti yaaba etakozire aha nshonga egi, abeegi boona boorekyereire okuhunga omu ishomero eri bakahwamu. Embeera ei turikurabamu aha ni mbi munonga. Ekizimbe ningira nokireeba eki turikushomesizamu, nka hati omu bwire bw'enjura nituba turi aha rutezo. Enjura yareetwa hariya nituba twine kwirukanga tukaza kuronda ah'okwegama. Kwonka okurugiirira abazaire bakeekoramu omurimo baayombekaho ebizimbe. Ebizimbe ebi hati ahu byahika nibiza kuteera abaana kandi n'okukinga tibikingire. Hati nooreeba nk'eki ekizimbe eki twine, ekizimbe eki hati egi eshaaha kyateera omwana nituba twine omushango gw'amaani munonga. Kwonka hati God forbid nitwenda naitwe ekyo kitabaho ahakuba hati kyabaho nikitu affectinga. Empabuhwezi bakombekaho ekyombeko kimwe kandi ebindi ebi abazaire bagyerizeho kwombeka bikabaremera omu muhanda. Tubaire twahitsya abaana baingi aha ishomero eri, kwonka mbwenu ahabw'okugira ngu ebizimbe ni bibi biriyo nibyenda kugwa, mbwenu tushobeirwe abaana bariyo nibagyenda nibaturugaho kandi amashomero agandi gari hare, aga amashomero rikaba erya Kitwe riri haihi naitwe. Mbwenu embeera abazaire bagyemesereziibwe kutwara abaana baabo ahabw'okureeba ebiriho bibashobeire. Kandi na n'ababatsigaireho tibakwebaasa. Omugandi, enkunzi y'obwegyese Adrine Katusiime Mwebesa ahaireyo obushaho 50 aha mashomero abiri buri rumwe okubahwera kumariira ebyombeko ebi bariyo nibombeka omu mashomero aga. Ndi ekindi ahabw'okushoma na n'obwegyese. Ezi ebyo ebi naareeta tinaabireeta ngu n'ebya hati nibikoma hati. Eki ekizimbe ekiriyo nikyombekwa na n'abaana ab'okwija omu myaka erikuza kwija. Nibaba nibaija kushomeramu kandi omwanya ku gurikuba gurimu okushoma, amarwariro gazaho, abantu baraguza bafuna amagara. Ku hakuba harimu okushoma, oshanga ngu n'etawuni eri haihi ahabw'okuba abaana b'amashomero n'abazaire nibaba nibakorera omu mwanya ogwo ogw'etawuni. Amashomero agahairwe ni Kyamungwe Primary School hamwe na Itendero Primary School goona agari amashomero ga gavumenti. Nyowe ku naahareeba ninteerera omuranga ngu murekye twirukangirire Kyamungwe, tukwate omwana w'omwishiki areke kuraara ahansi n'omwana w'omwojo arekye kuraara ahansi ahabw'okuba abo abaana obwongo ku burikuba butari gye n'okushoma tikuba gye na results nangwa tizikurugayo gye. Mbwenu ninteerera omuranga ngu tuhurire omwete gwa Purezidenti Museveni oku arikutugambira ngu tukore n'amaani. Tuteekemu okukora gye tukareeba ngu ebi turikukora nibitunguura omwana w'omwishiki, nibitunguura omwana w'omwojo ahabw'okuba abaana abu turikushomesa hati niyo nkyakare. Obutagira bintu birikumara ekyo kireteire eishomero eri ryagaruka enyima munonga. Ahabw'okuba nk'eki nakugambira washanga ngu titwine n'ah'okuraaza abashomesa ahu wareeba aha. Turiyo nitugyeza ngu twahendera ekizimbe eki hati nituteeraho abashomesa ah'okuraara tihariho head teacher tarikuraaraho, tihaine mushomesa orikuraaraho ahakuba titwine h'okubaraaza. Seminti ezi yaareeta nizibaasa n'okukora covered okuheza buri kimwe kyona ahabw'okuba omu budget tubaire tutaziine kwonka tubaire twine ekintu ky'amaani kikuburaho. Abazaire n'abanyabukiiko basiimire Adrine Mwebesa ahabw'omuganda ogu abahaire. Za gavumenti nikimanyisa ngu entunguuka neija kwija. Nitusiima Madamu Adrine Katusiime ahabw'okutukwatiraho akatuheereza enshaho 25 za siminti. Gashakwa Onesmus Ndyanabo na Michael Atwakiire.